Aphrangsi pherangke atum aphan lapen kelang arat kedo-an aphan ilitum APHLC asong ahin pen kardom pajir-iklo. Si pini pherangke amei kepha jasemet pet labangke kedamtang Diphu ahithi angbong along Sukur Sing Enghi akehai aphan inut amia amahang along nokak anchordap. Laso alam ke aphi Diphu ahithi along lang-ok ahithi abang kangkir ajir dingpiklo, laso thaksi pini pherangke amei along nelitum ahin pen rat aphan kapachiniji ethe theni alamthe dokok. Lasi pini klardak pen lapen athepi along damphit pen kaningje kangtung alamthe ke lahelo. Diphu ahithi along lang-ok kejor kelan abangke itum asong ahin pen kamatha abangke prapjin pen abangke cheng nangpo. Athema komatne inut amia dak Karbi Anglong nangkatangnak pen kapahi-i ajoine pen abangke ilitum abeha bepar abangke ingtonrui lapen kecho kejun ingtonrui abangke lake kachekengdunde asonsi nelitum ahin pen theklonglo abangke. Lasi hala komatne inut katangnak ajoine pen ilitum kesung kepho laso kachechakdun nangvaret abangke lake ington nangpo pusi nelitum ahin pen matha. Lasi prapjin pen Diphu ahithi along lang-ok kejor kelan abangke cheng nangpo. Lapen anpar sitame lang-ok kejor kelan chenglo pulotangte ladak abangke jasemet pet Karbi lapen Inglong arat atum aphansi kejor kelan ajakong abangke pichot nangpo. Nelitum ahin pen ke klardak pen pachinilo. Lang-ok ahithi pu anchot ta kalilang, dak vo-ok, local lapen broiler, bi a-ok lapen longhong ok abangke lake ilitum si jorbom tema. Sita lo longhong a-ok ta lo, lapen kopi a-ok ma dak Diphu ahithi along kejor an abangke ilitum a-Karbi lapen Inglong arat atum ansi jorlong chot nangpo pusi nelitum ahin pen abatai batai klardak pen rat aphan ta pachinilo lapen Karbi Anglong Autonomous Council lapen aro arim atum do-an aphan sitame nelitum ahin pen abangke pini laso achatai pen abangke kachiningri si nelitum ahin pen kepajirlo. Lapen nelitum pini rat achatai along ningje nangne alam lapen kaningje kertang tahai mene sitra ta ningjedetpo. Jongsi hithi ajo aja kona mana atum ok kejor jongsi theklongbomlang pulotangte nelitum ahin pen ningje ingtungte sita kertang pu sita nelitum ahin pen akulat along katharle asai angdeng an sitame klem nangkok tahai. Athema pini abangke la-an klem nangkokji pu athe abangke lalo pini ilitum Karbi Anglong abangke kesung angdeng anlo, kesung pu abang kalilang kevir angdeng anlo, klemklebom thurthebomte, chepharangrebomte, kevirpo ilisi. Lapu ke kertang-ipo, lapu ke chokche-ipo pu kamatha an abangke ilitum abangke kevirthupo. Lasi ahokpet aron pen langdam pulotangte ahokpet alam ke kona mana atum ke dak ningkan 953 aphi kevang atum an ke beha bepar ke ahokpet ke klem klem longle. Lake la ok hithi pu alam kalilo. Hithi kulat kejor kelan pu an abangke longlelo. Lasi pini song ahin pen rat aphan kapachini lahelo. Pini ke lake APHLC asong kamatha chot pu alam kali. Ilitum kadokave rat det pen kamatha nangji alam apot ilitum kadokave ta lake chetohur nangji. Lasi mo laso akachesong ahut lake APHLC pen kachesong pu alam le ilitum kamatha chot nangji kali, ilitum rat det pen akachesong alam pusi matha nangji apot. Lasi mo komatne kona mana atum dak angthin chepathe pen hithi kulat lang, ok kejor hithi kulat along dodunbomlang pulotangte ilitum thurpak si labangke chesong nangji. Lasi thihek pen ipuji lahelo. Lang ok ahithi non amat ingkir chek si dobomlang apot la prapjin pen abangke ingpu nangpo, komatne inut akeche katangnak kapahi-i ajoine abangke ilitum abeha bepar ingtondunrui lapen kecho kejun ingtondunrui pu abangke lake chekengkelo pusi nelitum ahin pen ke mathalo. Lapen hadak kejordunbom license kedotang akona mana atum an aphan abangke license abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen thanpet khangjanglo pu abang nelitum ahin pen prapjin pen theklong ingtunglo puta Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta pachinilo. Si pu alangli ahin pen tame, ite thini kaningje do, lasi alangliphan si ako thot apor pidunlo. Neli ahin pen sitame thihek pensi neli ta ningje ponpo. Ilitum Karbi aso atum ta, itum Karbi akhei atum ta, Inglong akhei atum ta, ok kejor ke theklo. Lang ok kejor punon, vo ok kejor punon, bi ok kejor punon theklo. Lasi ilitum methang akhei aphan, methang adim lo apotsi, methang si kam abang ke chiklem long nangpo. Pini itum theklong, itum Karbi akhei atum kam kechongdat athai kave pen apot angtan kedam nang ilitum theklonglo. Angtan kedam, patu kejoi ke lapu kali. Atumi het jong ta inut tokbi sangho Tamil Nadu along kechongdat dam pen apot, kopi koson pen alangli apran damjuilo, dead body non het hem nangchele-etlo. Lapuson itum theklongpik hangjanglo. Lasi methang a-Karbi atum aphan ladak kerengji avarsai abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen thik ponvek nangpo. Lapen non la ok kejor, lang ok kejor punon, bi ok kejor punon, vo ok kejor punon, laso avarsai abang ke thoponlo pulo tangte, ilitum penang an angtan kedam pen, kesung pen, kephojoklotji aphan ta, ladak isi avarsai thedung itum akhei atum longpo pusi itum akhei kroidodam. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council aphan itum batai batai itum nangchiningrilo. La konamana sudo an aphan abang ke trading license abang ke ingthanvek nangpo, nelitum ahin pen kachiningri thuli thotlo, neli ahin pen sitame, lapen ladak abang ke non prapjin pen hithi kulat abang ke ingpusi, la Karbi akhei mate Inglong akhei do-an aphansi, la ok kejor ahin an abang ke alanglitum aphan avarsai piponchot nangpo. Jongsi mo komatne, akona atum aphan, akona aso aphan angko, latum ke trading license do ke, latum ke tax ta clear ke pu amen pen latum aphan kepajor thu pulo tangte, non abang ke rat atum ke aning kipung angdeng si non do. Lasi halabangso aning kipung ahut ke kopi tong cheplang kone, a situation nang kopi tong nangcheplang kone. Amo hejong nelitum spokesperson pen mata ningjelo, jongsi akenang dokok pulo tangte alanglitum akulat tame nelitum ke tharle nangkok tahai. Lapuson angdeng lerok tahai pu. Lasi lapuson angdeng nanglerok aphi abang ke lake ilitum aphan akasiksak dokokji. Lasi nelitum ke, nelitum ahin pen la kamatha thip alam ke lahelo, ladak abang ke Inglong akhei aphansi ok abang ke pejor longchot nangpo. Nopak pen keklem asontin akam an abang ke itum Inglong akhei aphansi hodai vet nangpo. Pi apotsi labangso alam kaningjelo, itum phere melo lake. Alanglitum aphan non la kona aso atum aphan jongsi labangso nopak ke-ot akam paklembom pulo tangte, kevangthuji lang arni ke itum a-Karbi atum apran damvekji. Lasi itum kaphere dam do. Athe abatai abatai lo dak itum aphan. Abatai abatai lo. Lasi non abang ke ilitum a-Karbi akhei atum ta labangso chinilor pen sitame alanglitum aphan puthot labangso akam pachiklem pen mo aphi. Lason alanglitum nopak pen ilitum a-Karbi aphan komane apran armudet pulo tangte, lake itum si methang si suicide asonsi chemandetpo. Athe ilitum chinilo non pen ta, alanglitum nopak akam orlote mo arnisi itum a-Karbi aphan apran armudetji pu abang itum non chinidaklo, thekdaklo. Chini-et aphi sita ilitum alanglitum aphan avarsai kipi pulo tangte, lake itum methang si suicide atengpo. Lasi nelitum ahin pen ke lapuson kaheno dak atomon itum a-Karbi akhei atum kephojoklotji aphan non pen apara abang ke itum dak Inglong akhei aphansi ok kejor asontin, bi ok punon, lang ok punon, vo ok punon, kejor avarsai abang ke pilap nangpo pusi.